tugire Kristo uri mu minwe yawe ntacyo yakwinona kuko umuziganye je wangendera hose umagarikiye niho nama wishimiye mbega mana ko ngufise icyo notinya ni iki waragenze urugendo rurerure uraruha ariko ntiwigeze uvuga uti ndahebye wahavuye ubyura agatsi nicyo gituma utacitse intege ninde yaguhagarika umutima watinya nde gushika ubesha gushika utabukinyibuka gushika utabukigira icyo wibaza mu mutima wawe none sinagumye ninumiye kuvana na kera mbere nicyo gituma utatinye noneho rero ngiye gutangaza ubutungane bwawe n'ibikorwa byawe ariko ntacyo bizokumarira niwatabaza ibyo bigirwamana wagiye urarunda biraheza bigutabare ibyo byose umuyaga uzobivumbura bigururwe n'ubusa ariko uwuzomungira ko we azoturana igihugu yiganzira umusozi wanje mweranda biga mukama binoguheba nkajaye kwariwe ufise amajambo y'ubuzima biga mukama binoguheba nkajaye kwariwe urinzi njana kwa data duwawe mukama nawundi nizeye nawundi no kwirukira atari we tugire Kristo bakunzi b'ijambo ry'Imana bane b'Imana nzima muri ku mpande zine z'isi mbaramukije amahoro ya Yesu Kristo urukundo rwiwe ubutware ubushobozi n'ubuyobozi bwa mutima w'Imana akorera muri twebwe mbaye n'ikaze muri uyu mwanya mwiza w'ijambo ry'Imana n'umwanya wa gatanu kuko izamu rya gatatu ryafashe amazamu abiri muri uyu mwanya wa gatanu rero urahura n'isaha ya saa cyenda ni isaha idasanzwe umwami wacu Yesu Kristo yayibabariye ko ariko ayisiga ko umurage ayivugira ko amajambo indwi adasanzwe n'umwanya habaye ikimenyetso kirikwiye ku isi yose kuko yari umwami w'isi kandi yakomoka mu ijuru Imana niryo zina ryiwe Yesu Kristo uwazutse niryo zina ridasanzwe ryiwe none rero mbahaye ikaze muri umwanya mwiza wo guhura nawe wo guhoberana nawe ntukave muri uyu mwanya w'ijambo ry'Imana udahoberanye n'ukuri kw'Imana ntukave muri uyu mwanya w'ijambo ry'Imana udahoberanye n'ubutungane bw'Imana hoyaye oya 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 oyaye
ijambo ry'Imana nirinezereza umutima wawe, ijambo ry'Imana niribohora ubushobozi bwawe, ijambo ry'Imana niriguha akanyamuneza, riguha ubutsinzi. Ushobora kuba ujya muri umwanya w'ijambo ry'Imana wihebye, kandi impamvu y'ukwiheba ugasanga n'akantu isase Imana yifuza gusuka uratwenza. Nkunda Imana ukuntu izi dutwenza rikarenga ubuyabuya, ukabyuka ubuyabuya, ukubita inzu ibipfusi, ukubita ibipfusi biganza ku matako, wikorera amaboko, umutima usimba, ibiciro biza mu izosi none ukongera barangerera ibindi biza munsi y'amasa, ariko Imana ikafotora akantu ngo wow, surprise. Uyu mwanya ushobora kubihitamo Imana ikagutwenza kandi ikagutangaza. Uyu mwanya ushobora kubihitamo Imana ikagutetura. Uyu mwanya ushobora kubihitamo kandi Imana ikanezereza umutima wawe. Uyu mwanya ushobora kubihitamo, kuko hari amahitamo menshi adushira kure y'ubuntu bw'Imana. Hari amahitamo menshi adushira kure y'urukundo rw'Imana. Hari amahitamo menshi adushira kure y'ubutabazi bw'Imana. Ntukayemere amahitamo, si byiza, si byiza, ntukayemere. Ntukayemere ayo mahitamo, nta munezero bifite. Bibiliya iravuze muri Izaya 57 guhera ku murongo w'10 ngo warageze urugendo rurerure uraruha, ariko ntiwigeze uvuga uti ndahebye. Waraborewe biremera, urasambana biremera, uriba biremera, ahubwo usanga wazamukanye ikarata yo mwirigara. Kera wahora bigenda mu bundabunda, wahora ujya kuraguza ubundabunda, ubu wamaze kwemera kuravuga uti byasezare kwa Sezare n'Imana yavuze n'abana ni mu ndege. Sindi buri ko mwana wanjye ngo yicwe n'ishiro cyangwa girene, kibabaje niki nuko utazi ibyigiye, nuko utazi ibyo uri kurakora. Turabuza abakristo bemanga Imana no mu rupfu, turabuza abakristo bemanga Imana no mu nzara, turabuza abakristo bemanga Imana no mu bugwari, turabuza abakristo bemanga Imana no mu gihe basuzuguritse cyangwa bahemukiwe, turabuza abakristo, twujuje abakristo Imana ivuga ngo yagafyonza, ubwira kandi ntazi uwo nawe biba byose no kugwa kwako. Wumva neza ko nushima Imana kuko yaguhaye, wumva ko ishobora ubwayo kukunyaga kugira ngo ariko ukomeza kuyishima. Izi bikora kuko aranabyivugiye ngo abo nkunda ndabagetse. Iranavuga ko idashigikiye umubyeyi adahana umwana. Imiyaga niya Salomo yo iravuga ngo iki? Imiyaga niya Salomo 13 bavuga ngo igaga mu bakirisu. Erega ubundi Imana hari igihe tuyisenga tukayifata nk'indyarya. Imigani ya Salomo 13:24 ngo wangu umwana wiwe mwima inkoni, ariko umukunda muronderera indero. Hari igihe Imana ibona atazohava yicecera, kandi yakiguhombira guhombye. None ngo ingendo zose wagenze ni ndende, watanga ugenda buke bukute uramenyera urugendo uragenda. Tangura ujya kwigara, tangura wumviriza abandi bariko barafilma, bariko barakwega agasipoti, tangura wumviriza abandi bariko baraborekwa, tikumbure bari hayi kubera ibi, reka numvirize. Uhavura usanga umubiri wawe ntugisinzira utabanje kuwa wumvirize. Wagenze urugendo rurerure uraruha, warangirije umubiri wawe, wangiriza ibihimba byawe. Mugabo ntiwigeze uvuga uti nanjye sigaye narasarishije, ntiwigeze uvuga uti none ahantu ndacakora iki. Ngabo Imana yo yihagarariye mu kuri k'ubutungane bwayo. Ngira abane Adamu igene bariko barabona bariko baratikira ngo avuga ati none mpagaze ngandindira iki ko nke munire metero ko ziramonera.
ariko twe ngo havuye iby'uragatsi nicyo gituma utacitse intege. Kuby'uragatsi murazi icyo ari cyo ni handi murabona, reka mbakorera uko niko mwabyumva. Bana ngo bigitangura kunywa inzoga nuwa akaboke kamwe kakakuborera, wonoga aga primus gatoyi kakakuborera, ubundi munsi inkuru ikaryoha, akazamwo n'akanyamwana ko ari ibinure, inyama ikibanza ikamiminura inzoga muri wewe. Burya umuntu ari karanywa yongera afungura inyama cyangwa igitoki cicana inyama zokeje, burya nimwibaze ngo ahuta aborego, zabanza zikazikununuzamo kwanza zikaguteza icaka, ubwonko bukabanza bukibagira ko bwakwica. Uko niko kuby'uragatsi. Gasambana irya mbere kumva ubabaye, urushe, unanijwe. Hari igihe nk'ubu uri umukobwa ubabazwa nuko wiketse ngo watwaye inda, wagize iki, wanduye umugera, uca uvuga utoyobo, zorabanza kwipimisha nanje nipimisha toyobo, zorambara kapo toyobo, reka nje kwiteza agashinge bireke kuzabiranyenikira bintera ubwoba, kongereza agatsi. Kera warabundabunda niburi buri ukaja muri karaoke rimwe mu kwezi, muri bwatoni rimwe mu kwezi, ubundi shake weekend. Ndetse nuko ari shake weekend ahubwo no hagati mu rwumva ono wari ahantu hari ibintu bidondadonda bimena umutwe. Warirengagije mu wazima, kuko aho hantu uri ntihazogufasha gutora umuti w'ibibazo ugendana nabyo n'igikoni. Aho hantu uri ntihazogufasha guhura n'ikiyorosha umutima wawe. Mbikubwije ukuri mwiza wanje, kenyera zigume kandi amatara yawe yame yaka. Kenyera zigume kandi muwe z'Imana zigumane nawe. Kenyera zigume kandi urukundo rw'Imana rube muri wewe. Hari ibyo twahisemo kubamo ngo turonke amahoro, kumbe tuzanye ishano mu buzima bwacu. Imana irakwibarije umurongo wa 11:54 ngo ninde yo guhagarika umutima, ngo watinya nde gushika ubesha, gushika utabukinyibuka, gushika utabukigira icyo wibaza mu mutima wawe. Ngo uyu muntu akeneye imbabazi z'Imana kuri uyu munsi wa gatanu. Wa mukristo utinya umwana w'umuntu, yaba umugabo wawe. Si kenshi abagabo batinya abagore, ariko kenshi abagore murakora amanyanga mu gutinya abagabo. Abagore murajya imyenda mu gutinya ko abagabo bavuga ngo naco mushoboye. Abagore mwari muzi ko bashobora kurya amadeni, mu mutima wo hari y'ubwibone ngo rekabone ko nshoboye, mu muvumo je wambayeho. Je gora niruka nawe wikiniki nawe nabifiza zobiza. Hari gihe bizaba ngombwa kuzomira kunyuka bwitiye amaraza no mukiri nibirage ndasoni. Bitaruka zo kwijyamira no kwijyamira ugenda unanukire ku nzira, umugabo haguruke umva afite izo freshe kubera ubwibone bwawe. Hari jewe rari imibabaro nagiye ngira, ubu niho mbona ati gwa undi nari ndushe sinabimenya. Cyo gihe sinabimenya nabyo nari nikoreye. Kandi niho mbona n'amakosa nakoze. Hari abantu benshi muzi ngo abagabo banyu ni ibigori ge kumbe nimwe muri ibigori. Mudasambanye mutibye mutaragoto. Reka mbakarore. Abantu mukeneye muwe z'Imana.
kuko Bibiliya iravuze ngo warirutse uraruha ariko ntiwacika intege. Ngo mbese ninde yaguhagarika umutima? Watinya nde gushikaho ubesha? Aka kantu besha reka mane ndakarengana. Ngo gushikaho utabukinyibuka andahagaze. Ngo gushikaho utabukigira ico wibaza mu mutima wawe. Kamabwira ikintu kimwe. Je mu buzima bwanje ubundi sinzi kugora umuntu. Sinzi gusatira umuntu ngurumba ngo ndakwinginze ngo ndosiki emwe gabaye kibari kintu cya kindi nyene ngira nawe kikuzuye ngira ngo unzoba ndakudeshaje. Ngira no kwinginga ngusaba umwana ndamukugaburira. Ngaho ndakwinginga ngo ngaburira uwanje reka mbivuga uko. Abapi. Oya. Aho rero naca nibeshira kandi nikosa mudafina nubwibone. Nubwibone ico rero gareriyo ni ngwara ngwaye gose. Gusa ubunyene sino gideni ubu naho nopfa ngashika ngaho n'amagenda. Imana intumye gusaba nakane ati ngaburira nopfa ngagenda. Nopfa ibona itari bumucemo nango mubwira ati genda ugaburira Anita mbona binzaniye nawe ndabwira urakoze kandi wigoye kandi nagira mfe. Mugabo sinopfa kuko ubu nawushoboye gukora ibintu byinshi. Nukuvuga bundi hari ibintu tuba dushoboye gukora tugatangirwa tugatsikamirwa tukabegwa inzitizi n'amaki n'amasezerano turimo. Nk'ubu kuba uri umugore w'umuntu ukazubana nk'uvuye ku kazi ugiye gupakurura ibintu bunone ugiye gupakurura ibintu ngo ngo biki nibiki. Ngo agende mugakomwa wigatse kumbi ati buri ringareka. Yova ukazi kujuja gupakuruza imyumbati nibiki nibiki. Aratwa batwagiye n'abana bandi bagore bindushinga jewe tukava ku kazi umva ndumukozi wa leta mfite umugabo kamwe abantu bazi ko afise amafaranga sibyo marwe ko atana yari afise. Twari dufise kweri ngabo mwene twasa n'abanyamafaranga mugabo na twari dufise na cyane umugabo ko yanarambarana neza kagenda nakaduga. Umugari w'ikinyarwanda uvuga ngo ifura ngo nimba ngubishirishenja nizinzi ngene bawuca umunsi ndawumva nawe uhagaze ko gose. Nukuvuga rero je ngaca mvuga ati reka tuvugane n'aba taximene banyonga imodoka za Probox bagendera mu nzira za Rutana akaja genda akakurangurira nka Probox y'imyumbati ayikuranguriye ugacuyiza kwa twadusha ubundi buzi twatuyirangutse. Nabwo dusanga twashinze irigara ngara tumajije kabiri twatora no kuvuga amahera mushiramo igasigaye batayatoye. Kandi rero navyo byaradushikanye kuko twaciye twijeje atubona umenga dufise ubutsima mugabo ugiye ukora udakoresha umutaye wawe biragoye cyane. Amafaranga mu mutwara inyungu kundwe iyo akaba nk'amafaranga uvuga utu umuntu uzo ayakata ku mushahara canke uzomurira nko mu mezi 3 twari ko ba miliyoneri mugabo bundi byari bigoye. Kandi bicaye nuko dufise ibikomere iyo abuna museko ibyanze umusaruro twari atubibirara. Nukuvuga ibirara no kuvuga iki muye mupakuwe mukabona murakuyemwo ayo twita yanitsa mwari avuga ati n'ubundi twarapfuye ari gupfa twapfire kuri iyi si hadukure mwaka yere tugenda ukibagira ko twapfiye rubwira duteranya wo kwisanzuriza umutaye wawe utakija muri zanitsa kuko ubundi wacu usanga uri gukorera abandi mugabo ukanezezwa no kuri muri muvuma kuko imicaca twaca tuyitekera imyumbati watuja kuyitekera abana ahubwo ntuja gupimisha abana mbese yanirira je mu bantu ndako atasiyaniri barimo imyumbati yawo baragira imyumbati gabara yanje ugurumva ni kugira uca kwivunjira guri kini cyakunda twatora imicaca. Nukuvuga rero cyo ngambiriye kubabwira ngo ukaza ngaye yuri umugore ukibagira Imana sibyo ugatunga ububeshi umugabo akaza akabyuka kigira ukamubona yambaye neza yambaye fresh nziza agaciro kayo n'amafaranga yori y'inzu kwezi icanga amezi 2 mugabo urabona ko yiguze muheranye inzu mugizene wamura uti nije ndaragoye n'umugabo muzakasasho umugabo fresh. None rero ko bataribwiriza reka nabiye bigana bica kacugenda ukimenya nizajya bitanu mwapeshikira cy'umuceri mugabo natanzori kandi ubizi ko musitsi muri nukuri nagenda bari wakopesha na Karimana n'abagabo yaye kwambuka nagenda bari wakopesha wazobura anyegera agende kuyapagasa yaro tusubire kwemera bundi ho kandi cyo n'abagabo Imana izokiba kubitira cyo ni kimwe mu bintu bituma abagabo bagwara indwara zitakira cyane bakagira uruhombo bakagira inyatsi. Umugabo atigeze aruhira umuryango kugira ngo awugaburire
umugabo atigeze aruhira umuryango kugira ngo awambike awunezereze awushimishe. Umugabo azi yuko imuhira batunze amarangamutima yabo adakozwe ko nuko akihari, ndabara inkona zakubitwa n'inzazi. Kandi bibaza ngo atonze kubitwa inyuma yo gupfa ku munsi w'amateka, n'ubu ari ubundi azi ko akubititse. Burya wose saka ariko mutima wiwe kiretse ari iciyahoze, burya aronka agahingwa ari uko abore warwe, burya afise n'uburi mu gahinda. Niyo uzomubona aramutse abana twebwe uzokwirekera. Gusa ingorane bene abo benshi baca bagenda n'abamaraya bakagenda n'abapfumu, nicyo gituma baca bapfira hejuru ukabigwa ko yapfuye nuko ariho. Nicyo kibazo. Ngakinaga ugasanga kuri butike y'ijya barakaka, ukava kuri butike y'uburyo ukaja kuyibobavu, wa wundi uvuye ko ugasiga wagiye mwicarana muteramana avura kugira umugenzi ushika umukozi ugenda kukaza agasigara aratora. Bimaze kuvuga mu mvugo bugome tugendana, bimaze kugwira ugacurumukira hariya handi kwatundurose. Ariko ubwo bugome abantu mutarabukora ntimuzobukore, kuko urabona uti byase reka ndabenze gutikiza handi umuceri akunye pana kugura isukari. Ari abantu yazimbye ngo bayitondere ku murongo, tukavuga tuti turishiwe n'ubundi natwara. Ari umukozi wa leta brema. Wasanga rero wewe uhorana agahinda, uhorana igikwembe ku munwa, uhorana akayishafe, ukibuka kera. Bibiri iravuga umuririmbyi Theogene Uwiringiyimana wavuze ngo nibutse iminsi ya kera ngo ndi umugabo wo kubiyamya. Ariko hari abandi nabo munsi y'umubiri wibuka uti yo nibuka kera twicaranayo mega turi basamuragwa y'isi yo. Kandi kenshi bikomoka ku bwibone, ndababwiza ukuri, kuko buriya ureka kugarura imeni kiri hafi yamara kurenga imitumba ukabirangana. Mbabwire ndabakarara kuri je mva kubyicecekeye ugavura usanga usigaye, kuko umunyamadeni wundi asa n'umuntu atamurumwa mukunda. Ni muzokwidadira nta numwe mukunda. Nje gutuma mu by'Imana yaturiye yabyisideni ni Imana yonyine nubwo kwirongoreye. Kandi mwana yasanga ubwatsi nzo yari wagera kumukubita fagitire tiyo nawe ubugira umwangushe. Iyo rero ari njyajya agaciye yifatanya n'abandi akavuga ati reka reka uwo mushobora muganga undi Imana uko nizi ko yari yabidaca umukurishije umuntu gati mwana wa jewe iri deni none akoresha imyaka 10 ngomba ndaguho umushahara ku buryo mu mwaka uzobojeje kuri riyo deni y'imyaka 10 Imana ikarivunja umwaka umwe. Cyo kindi Imana arakimore ndakibona nkoresheje amaboko yanjye kandi narushe njya neza. Nimba utasaba Imana uti iyi pingu y'ideni ndayanze, ugakomeza kuvuga ngo mugama navugira muri musaza wanjye, ngo mugama navugira muri papa. Iyo abana nimba wabikorera umwana wawe, genda rero ukora igishoboka cyose ku buryo utazomushira mu mwuka w'uburyarya. Ubundi munsi rero byajishe neza ngavuga ati rero buryo umugore asigaye ari ikirara, ko asigaye abagenda bagapakurura probox y'imyumbati. Ndi umushoferi muzima ndanabizi tegeze nawe none ubimenye gute, ntuzica abana bake nutaha ntugirana ukuvugije n'umukozi akwiruka inyuma uherutse umukozi rero twego turabiganira ko umukozi yangoreje ubu niwe turiko niyo turamwe tubiganira abigira gahungu kacu gatoyi ingere twatoza basiduha akarobo ku muceri, twebwe imyumbati turayahirana kibazo duha akarobo ku muceri ko w'umwana. Karaye impuzu yambaye n'ukuri jeno zidandaza kugira umwana wanje arye. Mwabagabo mbabwiza ukuri namwe mwabagore muca ubwenge, je mbabwiza ukuri nta mpuzu y'ibihumbi 100 no kwambara umwana wanje uwa munsi ngene narandayishize ku isoko. Asabira abayumuceri norandayishize ku isoko, ingiye kurangura nze ndagudandaza inyunga bari yuzurage mwana wanje ndawushire kwirigara inyunga bari yuzurage. Kazona mu muji muzima wewe watigise vuye ku kazi ugana na mu isakoshi ke sharpe ucukenyera kugira ngo uditaye bimwe by'ubwango banze gutakurya ugarura moto ukavuga uti wapi bacubanza ugarura ugasanga amahera y'umukara ni gupakura umuzigo w'intete tuzirungike Bujumbura cyangwa ibitoki cyangwa amavoka, ugasanga twatorose umubyeyi aduhirigara ahantu tutari akabitubikira yarafise ikiyangare kinini no kuvuga ugaca usanga burya haracari abantu batarapfukamira bayari.
umugabo ati akahise cyase ntabwo akira umugore wacu kuko hari igihe umugabo aguta mugataremanga ko yagutana. Aha rero buriya abantu benshi turahishira tumubona yasobetse yambaye neza. Ubundi kawaida umugabo agira ijambo agira icyubahiro. Buriya n'umugabo yambika neza umugore akanezeza umugore akaruhurira umugore nawe akaruhura. Nta muntu atwenga umugabo arusha, nta muntu atwenga umugabo ariko arahangayika. Mugabo iyo umugore ariko arahangayika ugasanga uri guhangayikira mu karere umugabo yicaranye n'abantu bariko barahanyagura inyama n'ibitoki barengana ngo inguruyungurure n'umugore w'indusha. Burya batwenga wewe. Burya hari igihe ubona baguhaye iryinyo muri uyu mwanya mugabo batwenga wewe. Batwenga wewe. Ariko natwe abagore ingorane dufite ntitubigira mu kuri k'ubwami bw'Imana. Iyo haba uno munsi nobikora mugano bijyaza umusaruro. Kuko nova kubikora ngaca fataho kuja kunyubiye kimwe muri cyo cyangwa mugabo nashaka na nyabiyeri. Kandi uko tunibeshera kuko tutaba twarakoze tubinyuce tugira. Ubundi byari nibisanzwe n'ibyari ibintu binasarishije. Eko bitari imisi yose mugatwe naniza twarayitora. Bashumuka zubona ati ingo murumfise n'ubundi ni yari ko ndayaronse. Nimani yamaye kandi kazi kundi wakabirazo bayakoye. Tukija tibajya abagore barayise natwe tuzi ubwenge tuzikoroganiza abantu. Gabana nshaka nawe nabyo twononye byinshi reka kwe yani nyine tuba turi dushi tubutse kidushigikira na nk'umugwi wacu. Iyo twaye kwa dufise abantu badushigikiye twadufise nk'abagabo bari seri twakubaka amayitaje twari kuba abantu uzajya ndabavuga izina mu Ndugubikire wawe rero icyo ukora n'igiki. Ni byiza kureka kubesha Imana. Ni byiza kureka kwigira strategy mu mubabaro kandi ugacigira mu mubiri. Imana yavuze ngo mbe ninde yaguhagarika umutima watinya nde gushika hubesha. Umwanya ugaze wo gupfukamira Imana uti ni wamara urugo ni wamara urubyaro ukabugeze kugira iremenanya. Kuko hari ikintu ushobora gukora ukavuga iti kintu kugira abantu babone ko ndiko ndakora mugo ubibona ko ari umuruho gusa atamusaruro kuraka ibyaza cicecekere. Je nta kintu nange icoramwe ibirenge nakibyaza umusaruro cicecekere. Nakwigisha ijambo ry'Imana y'abantu numva bidahaye amahoro umutima wanje no bireka. Kuko Imana sindyana. Ubutunzi yasize muri jewe, ingabire yasize muri jewe zirahagije. Jesi ishobora kwidadira ngo kugira ngo mubone ngo abanye n'umugabo ngo mubone ngo abanye n'iki ngo mubone ngo aryuku ngo mubone ngo yambara ngo mubone ngo agenda n'umudugu ngo ngire no. Uwondi ni jewe. Mwiga kuba mwebwe niho muzoba muri mu muwe z'Imana. Kuko ubona abantu benshi dukora amakosa bambona gute banyumva gute. Undi munsi nzambona numiye abagenzi bane ngo nanjye ngira mibe ngira ka anniversaire umwana. Ndumukene mutindi wa kugirirwa imbabazi. Fatira ditari bigariza muri sala. Ndekubita muri sala turavuga. Iyo ngombi hamagara bari baragiye. Unisira kugiye. Gosigaye umumara. Ware woronga amafaranga guteye kugira ama anniversaire ngo je ko mazige n'aba amafaranga. Umutima waraboze umutima waragize. Hari ibintu tudakwiye kwirukiramo. Ngo gutinya amaso y'abantu abandi bakora uko abandi babigenza uko abandi bambara uko mbabwije ukuri sinotinya kwambara gahuzu kaserutse ndose gasabuni nkakamesura icyo nosaba Imana uko nobura gasabo nkagenda gusenga kandi nkumva nekanye ngewe n'icandi mugabe gisuzuguro. Hari abantu mwatinya abantu mukora amanyanga nanje narabikoze reka Imana iko batura. Hari abantu mwatinya abantu umwana wanje umwana ashobora kurya ibiharage n'imyumbati n'umuceri akarya ibiharage n'ibijumbu n'umuceri umwana akanywa amazi atamatari akabuzo umwana w'igihangange. Mugabo ubundi mwanya ukamuha amarolex ukamuha izo nyama ukamubwoji ukamubwirana ukamutera ingwara ukica n'ubwonko bwiwe. Kuko ubwo bukana ufise irifake umwana agira analize kuri bwo. Hari ikindi kintu abana baronka general akira ari habera intwari. Mugabe iyo bikora mwiremeranya kubera ikigumbagumba nagira mbabwire ko umwana ari kumwe na mama
nagira mbabwire ko umwana ari kumwe n'umubyeyi ntiyigera yumva ko hari ikintu abuze ngo niki nibyo ashonje yabuze ibyo byo kurya maximum mu muceri n'ibiharage niki ngo umwana ntashobora kwaduka ngo kubwire ngo mama ngo twama ku muceri ngo twama ku kingo twama ku kirani ni kuvuga wowe uko Imana ibiguha mugabo gusa ukamuha amarangamutima ukamuha kandi ukamuganiriza abona ko mama ataciwe mwima afite abona ko papa ataciwe mwima afite mwana akomereka mugiye wara wiruka wara bakwiruka ko ngo namadeni ngo niki uwo watinye kitari cyo gutinya Imana yakubaje ngo nigiki watinye ku buryo bw'uko wanyirengagije watinye inzara wirengagiza ko muri ya nzara Imana ikurungikira uguhembura ukibaza ngo yanwenze yagizende kuba Imana yamukubitiye kuza kuguhembura nawe ucuja gupfukamira bayani uja kwemera ibyo wemera kwemenesha ijije ugirana urumva ngo gushika utabukinyibuka gushika utabukigira ico wibaza mu mutima wawe ngo none sinagumye ninumiye kuvana na ke Imana ukabikora ngo urabikora ngaceceka ukabikora nkinumira ukibaza ngo mpwanye nawe Zaburi ya 51 cyo kimwe na Baruki 1 ngo mbere nico igituma utatinye nuko Imana yaba yicecekeye hama ngo je narasenze sinumvirwa raba ko atamanya gusengerako jewe narasenze none nk'ubu jewe nk'ikiri cyari gutuma Imana ntabarita banje kureka ngo bitekereke n'ikiki nakuze senga nkura ndirimba kandi n'ukuri pe nibaza ngo naramunyamanyanga kakwege ika mugabo nasenga igicuga kituzuye mbwira umuntu ushobora kuvuka ugakura atacyukenye sibyo unywa amata urya byose minervale bagutekana rya dopoche n'agatsiba karenzako sibyo migabanye umunezero w'abana bakiri bato narushenga abandi bose nk'umwana w'umunambaro rwo mu bundi naco twaduke ni ibintu by'ibikomere nyene kubera intambara kuba imfura umutima Imana ibaragusizemwo ubundi mugabo ukarinda ukaba umufo ukozi wa leta ukubaka urugo ukabyara ugaheka utaramenya ko mu by'umukama yaguhaye hariho n'igihe nabwira Imana je ndasaba mbwira Imana ariko Imana nawe uduhora ubuze ndabona yuko hari ibisuzuguro bimwe byanje ko kubera kutamenya no gusenga nabi kuko nk'ubu iyo banakorera Imana gatanga kimwe muri 10 iyo banakorera Imana nkagira ishikano ryabo naco nari kubura mu byonzi mutima w'Imana ari yaramara je naraja kuraba atamakaza yagera kandi ari umutima w'umuntu mugabo ari ibyanditswe byeranda narinzi wone muzi ndabwira Imana amakosa yose nakoze uko nagiye nyerera nuko utamenya byarimo ngirira ikigongo kandi ucunyakira unyigishiritse aho magara muri Zaburi ya Dawudi ariko aravuga ngo unyigishe gukora ibitunganye magara no kwa Musa ariko arabwira ngo unyigishe kandi umenyeshe iminsi misigaje sinongere kugucumurako abonye iby'Imana bakora aravuga ati twari twarayobye twari twarananiwe twari twararusha kuko tudafise Imana ndabwira Imana sinkeneye akano kanyigishe narigishijwe bihagije mwasanze nagendeye mu gice cy'ubuzima mu gice cy'umunezero mfasha ungirire neza nkure kucamo ariko araho nagatara mu gice ari kunkura n'igiki ngo none rarangiye gutangaza ubutungane bwawe n'ibikorwa byawe ariko nacyo bizokumarira cyambaye ko jewe Chenyezi ndamaramara kumukora abantu bakamenya tujya ni naka yobo hariho n'abantu bashobora kuzina ku isengero hariho n'abantu bashobora kuzina ku rugo Yesu Kristo ni wari kadigisha muri Matayo 19 yigeze kuvuga ngo hariho ngo inkone kubw'ubwami bw'ijuru inkone kubw'abagenzi babo kubw'abantu n'inkone kubw'igiti cyabo abantu bazinutswe kwabirana ubwa mbere kuko Imana ariko yabaremye ubwa kabiri kubw'umubabaro baterwa n'abantu ubwo baterwa n'abantu ukibagira burundu ubwa gatatu rero kubwa mahitamo yabo kugira ngo bakorere Imana ngo ngiye gutangaza ubutungane bwawe n'ibikorwa byawe ariko ntacyo bizokumarira mukama kugirira ikigongo we wumva kuri mu buzima bwishushanije waba umugore cyangwa waba umugabo
hari ubuzima bubi, hari ubuzima burenga itegeko ry'umukama wabayemo kubera guhemukirwa na mugenzi wawe cyangwa kubera kutamenya. Nukomeze kwidadira, n'abandi baratunwa, n'abandi bararinwa, n'abandi baragendana, n'abandi wewe uri wewe. Bwira Imana uti nyiyigishiriza kiravura y'ubuzima bwanje. Izo bigukorera yankuye ku cavu nawe yahagukura. Kuko akenshi ibyo bintu iyo Imana ibwabongiye kugaragaza ubutungane bwa ariko nacyo bizokumarira. Soit tukuramo ingwara, soit tukuramo umugayo, soit tukuramo kumaramara, soit ushobora no gupfa. Je nakuyemo ubu ikumaramara kumugaragara, vuga ngo kumugaragara. Vuga ngo kumugaragara kandi ku buryo bwose bwo kumaramara naramaramara. Kandi apana ujyo Yesu Kristo cyo gituma bamuhambiye Golgotha. Ujya muntu agukubitira mu nzu, kagukubitira mu cyumba, iyo atarafata uduhuzu twawe ngo bigaragaza ati je bugenda umugabo agaba ngaha nibinakuye nuko n'umukozi atamenya yuko nagutaye nagusuzugura. Duhuzu twawe sanzaza cyawa kiri rufunguruzo. Ugara hindura sinende ko mwari mwaragabuye ifunguro. Twona nizo twagabura twarogara. Hugara funguzo rwaba rurimo canke rurano hejuru. Hindura duhuzu udusashe. Abagore tutagira n'amavarizi turindusha. Ngo ubusimo n'amagare de robe murashaka mwana mwiteguye. Kuko umwana w'umuntu ashobora kuguhindurira. Rigusanga umutima ufise umubiri nk'uw'igikeri. Arashoye ni gifise umuvumo ngo cyawugiye kumera umurizo no bwibona. Cyakibugiye kumera umurizo no bwibona. Ngo ngiye gutangaza ubutungane bwawe n'ibikorwa byawe ariko nacyo bizokumarira. Igiki kizogutabara uri mu minwe y'umugome. Kumvira itegeko ry'umukama, kudaheba Imana, kugumana n'Imana. Ngo niwatabaza ibyo bigirwamana wagiye urunda biraheza bigutabare. Ibyo byose umuyaga uzobivumbura. Ibigirwamana wagiye urunda n'ibiki? Niba abagenzi muyaga ibyo rusako ni kwa kuki basi ari gihe ugira ibibazo ugacugwiza abagenzi usumba uko wahora buryo wabaze gupfa. Hari gihe ugira ibibazo ugacugira impinduka ni wambara ubusa n'ugiye kwambara ubusa ni waruja kwigana ni waruja mu kabare ugiye kuja mu kabare. Urumva donc ni gikomere basi kikurungika kuba bambone babone ko shoboye babone ko ngizene murazimanza je namaze ataruko na merita kuzimara. Ene nk'ubu jutanumiye mu rubanza rw'iwanyu noziriki nk'umishije urubanza rwa mwene wayo noza ngogira ngo mubone ngo kubana twavuganishije jewe nacikiye ntabyariye wacu numva ko turi ibikoye aho mu munsi byungu bagera kumisha mingari batisi mucaye gusangira ko abana biyasagiye ndaje mva ku kanyu ubu niyo nimba naje nari kigugu nari kigoye none nimba na mugenzanje twitiranwa mu mazina vrema byari byamunaniye ko yontumira ngo avuga ati anta naho numva batabanye neza n'umugabo fuko ndamutumira aba bana baravukana kandi bari mu gisagara bitandukanye babone ko bitandukanye n'abandi bavukana bari ku gatumba. Ubwo nk'ubu byari bindagishingana iki subwo subwibona ndagenda sinayimiza amafaranga ndakubita ibiharuro bana bafishe ubusa atamuzoje zo kwambara dukostime nabagure mu buto bwabo twara barenze ndakubita ibiharuro numva wa sinda bakotera jeho nakoto tuvutana twa bitatu ndakubita ibiharuro wapi ndenda cumuka mu isoko mwibara ndenda dushati tutukura twa rouge pop bajanisha no dupana tutabakwiye sanga abantu baramikaye mugabo nk'ibyo byafashe iki iyo nitekanye yamubaza ko umunsi atadeni narigiyemo nyene hano je sako mfata moto zakujana abana narigiyemo ideni kwana ama surprise ngo iki nigora iki kugira ugire mugenza wa nakwereka ko kwanga ntumwanke wewe ariko mwereka yuko iruhande y'ugwango gwiwe ari ubundi buzima kandi utekanye utaremenanije ukomerere mwibanga ukomerere mwisezerano
kandi by'ubwirasi donc ari umuntu ni nka kujya ku muntu no kubona bana benjiriye ubizi kugwaye umugongo ubizi kugwaye imitsi ubizi kugenda n'amaguru atamodoka rufite ukimanika hari abantu baremewe kwambara amahoda hariho n'ibibaranga icyo kitiwe ngo nicyo gituma utatinye kuko Imana muri icyo gihe irihorera kugira ngo irabe kuyisanga mw'abantu b'Imana mwamaze kwangirika muri ibi cyangwa biriya ntimugatakaze impuhwe z'Imana kuko impuhwe z'Imana zihari ku munyabyaha zikari no ku munyamakuba tugatakaza urukundo rw'Imana reka rugusange iyo mugenzi wawe kwimye urukundo reka Imana iruguhe kuko urubundi urukundo ngo ni umukanda ufundikanye ubwirana ni ukuvuga ni umugozi w'inyabutatu ushobora kurunyima ninatakaza icyizere ku Mana yanjye nzokomeza mbe jewe mugabo ubundi njya mu muntu yishushanije uyu munsi ushobora kuba uri kurarira uyu munsi ushobora kuba uhindanye uyu mugoroba ushobora kubonanira ariko ndakubwiza ukuri ko nyuma y'ibyo bintu hari ibindi bintu ariko kugira ngo ubuzima bw'inyuma y'ubuzima ubayemo muri uyu mwanya bugendeke neza izigera Imana hurumbire impuhwe z'Imana nezerwa n'ukuri ku ijambo ry'Imana bohokera mu butungane bw'Imana bantu wegeranya yamanyemawe wegeranya bwaho bagito wegeranya twatu n'utwukwifukafuka jewe singatinye ko mumenya ko ngiye kuko hariho n'igihe abantu bakwiyumvira ukutana bakiyumvira ngo uri gihangange nguri umuntu imodoka ari nziza iba urumva bacyumva kuvuga kubera ko none ugomba kuba muri mindset z'abantu kubera iki reka mutangazo nuko musanze ndi umuntu aciye bugufi Kristo ngo bayiboneye ku musaraba bavuga ngo yongo koko yari umwana w'Imana ariko rugero upfuye arapfuye ntabwo yabikoze ngo natwe abariko dupfa no mugabo uguca bugufi kwacu ubwenge bwacu ubwitonzi bwacu bigaragaze ko dufite Imana ureke kwigana ureke kwisumana ureke kwigereranya ureke kwisuzugura nubona utaye intambwe ya mbere ukabona n'icyago tugakomeze ngo widadirira abantu garagaza ko ari icyago kuko icyago kiba ahantu hari icyago ntukavuga ngo naco nakoze nubona ari icyago igakurondetsa icyago yari bw'imanuta Imana zibirira aha hantu kuko hariho n'ukundi kuntu tugendana n'indyarya ugasanga ukomeza widadira ufuka iyo ubona mugenzi wawe kurenganya iyo ubona umukozi akwiba igindi strategy kubana nawe binashobotse umwirukana utavuga ngo ninamwirukana abana ntibajya ku ishuri kuko nawe utomwirukana azokomeza kubabaza ubundi busa gutere surprise agende kandi abana baje ku ishuri cyangwa banasibe rimwe why not mwige kugira ubwenge ubundi ikindi kintu cyose ukoze mu gihe cy'umubabaro mu gihe cy'agahinda mu gihe cy'icyago cyawe cyangwa cy'icyaha kikaza kidashingiye ku itegeko rya rudasumbwa bacita ngo gutabaza ikigirwamana ntiwerekwa ahubwo uva mu bubi ukaja mu bubi bwinshi umugabo yitwa Baruki niwe yigeze kuvuga muri Yeremiya 45 ngo yororowe Imana iramubwira kuko n'ubuhanuzi ngo uri kurivugira ngo we jewe nanje ndagowe ngo Imana yankuye mu bubabare nshira mu gahinda ukuvuga yongeye agahinda ku bubabare uvuga ubundi bwa rubabare none Imana yongeye kwa gahinda ngo none uri kurondera gukora ngo ibyo wishoboreye ngo we kugira ngo ushobore kwikura ngo muri ibyo byago ngo ntubikore uko ndi Imana irema ibibi n'ibyiza kandi byose ndabigirira abantu bose ngo ariko nzogutabara mu makuba yose uzohura nayo kuko wanyitse mu ngwara izigira umukama mu guhemukirwa izigira umukama mu nzara izigira umukama mu bukene izigira umukama mu cyangiro izigira umukama bindi byose niremere kandi bigirwamana kandi ngo bifite amatwi ariko ntibivuga
amatwi y'ibigirwamana yitwa ibikobekobe ngo bifite iminwa ntibivuga. Iminwa y'ibigirwamana ni ibiki? Ngo bifite amaso ntibibona. Amaso y'ibigirwamana ni ibiki? Ngo ifate tubavuga ngo ni ibibure. Mu Kirundi bure ni iki? Ikibumbano. Bure ni iki? Muraja kuciga namwe, ntabwo ndi rumenye. Ngo ivyo byose umuyaga uzobivumbura bigurugwe n'ubusa, ngo ariko uzompungira ko we azotorana igihugu yikansire umusozi wanje mweranda. Iyo rero Bibiliya ivuga gutorana igihugu nikigirana ni gutorana ubutabazi, kuko Imana Yakobo yarabaye indusha arabindusha aragorerwa kwa Sebu kubera abana akaba nayo inarumenye, agorwa no gutunga abagore, yategeza kurongora umugore umwe arongora bane, kandi intandaro ni Labani. Ntabwo intandaro ari Yakobo, nta n'umwe yireje, yareje Rakeli gusa baramumwima mwareye, agira umutima wo kumukorera kubera urukundo yamukunda. Rakeli Imana ikimuzibinda imbaje nk'ikigirwamana kuri we, kandi birashoboka ko no mu byamwisha ataragerayo ibigirwamana birimo ko niwe yari yibye ibigirwamana se yongera arabesha ngo ari mu butinyanka kandi afise inda ya Benoni. Uyu yamuvumo uri kuri ba Sawuli ukomoka mu nda kwa Rakeli. Hariho n'umukristo ngo yigeze kumubwira ngo ndabasigurire iryo jambo ry'Imana ye, nabyumva aje kubinyibutsa. Birivana ko atabyo nasiguye mugabo narabibonye hano byanditse gusa sinigeze mbishikira, ega ari byo najikiye. Ni ukuvuga rero Imana iramuhoza ayo marira imuhindurira izina imwitwa Isirayeli. Niyo mpamvu bivuga ngo ariko ngo azotorana igihugu, ni ukuvuga azotorana izina ryiza, izina ry'ubudahangarwa, kuko ntibisigura ko bene Isirayeli batacumuye cyangwa Isirayeli atagize iki, no. Mugabo Isirayeli avuga ngo we Yeshuruni, ni ukuvuga Isirayeli nayo icuma nagirane ihora mu mbabazi z'Imana, imaze kubasamuragwa w'impuhwe z'Imana, w'urukundo rw'Imana. None rero nuhungira ku mukama, ntuhungire mu bigirwamana, ntuhungire mu bwibone, ntuhungire mu gahinda, ntuhungire mu mubabaro, ntuhungire mu irigara, ugahungira mu kuri kw'isezerano. Sibyo ibyo wasezeraniwe byose Uwiteka azobiguhatankeka. Ni gutorana izina ryiza, gutorana igihugu ni gutorana izina ryiza, izina riri mu butabazi. Ngo kandi ngo yiganzire umusozi wanje mweranda. Umusozi w'Imana ni iki? Iyo izarika arawuvuga mu gihana cya 19 avuga ngo kuri uwo musozi Imana izotubagiraho ibi byibushe, ngo izotwambura umwambaro ngo izotwambura umwambaro w'agahinda. Ngo Imana ngo izotubagira ibi byibushe, itwambura umwambaro w'agahinda, itwambura umwambaro w'ikigandaro kwa aho wababajwe, aho wateterejwe Imana iguteturure, aho wananijwe. Ngo kandi izokwibagiza amakuba yose wahuye nayo kubera gutakaza umuremyi wawe. None rero iryo ni ryo sengesho ryo kuri uwa gatanu, umunsi wa gatanu mu minsi 9 yo kwambaza impuhwe, ikigongwe, urukundo by'Imana. Uvyumva yuko uyu munsi ukwiye gusengera mu mpuhwe z'Imana, ukakira ibyakunanije, ukakira ibyakubabaje, ukakira ibyagutoneje. Nizamuri hagati ya 9 na 12 ukabwira Imana uti negerejwe nabyo, mugabo ngarutse kuyoborwa no kuri kujambo ryawe. Kuko hari igihe wabyinjiyemo buke usanga byaramaze gusara, winjiye ubona ari ideni ry'umuntu umwe wanga kumaramara, ideni ry'ishyirahamwe rimwe wanga kumaramara, ujya muri indi shyirahamwe kugira ngo amashyirahamwe azararihana. Ni ubugugu, ni ubugorye, sibyo usanga usigaye ari umwesikoro. Winjira umenya ugisho n'umuntu umwe, uhavurura amaramara wavuga uti none ndapfuye. Uzomaramara ari umuntu umwe, kwitwarira umwe n'uzobura umwesikoro. Mugabo numara gusaba uwa kabiri ukamusaba inyungu y'uwa mbere, ukajya kuwa gatatu ukamusaba inyungu y'uwa mbere n'uwa kabiri, ni ukuri wamaze kuba umwesikoro. Kandi Imana urabikora ikirabira kavuga ati ibyo bigirwamana nta na kimwe kizogutabara, ahubwo ngiye gushira abona amateka yawe kandi uzosanga waritetereje wenyine ubwawe, aho itarabako ntibizobabeko.
kuko hari igihe witwa umwesikuro kandi utariwe ugasanga ahubwo wewe wagombye kuba umuntu w'imfura wanga kumaramara wanga kugirana nubona wamaze kugwa mu ideni ukabona nakiri bugutabare mugenzi wawe ukaguta muri iryo fire ry'ideni warisabye ufite ibyiringiro hari igihe aguhemukira hari igihe aguta hari igihe akwigarama hari igihe akugirane hari igihe bihomba emera uhagane n'iryo deni rimwe nuba uri umukozi ukajya gusaba irindi deni ry'ukuririya rishingiye ku mushahara wawe cyangwa ukagurisha icyo ufise ni byiza ngakujya kwimenesha ijisho kujya uhura na mugenzi wawe nguriye mugenzi wawe mubwiza ukuri witi jefisi ikintu kinsuzuguje nshaka untabara ndiza amafaranga nshikure uzombikira akabanga gatoya ndabizi ko Imana izayaguha kandi nanjye nzayaguha ibyo ni byiza mwagenda kwimenera ijisho ukabesha ngo ugiye kudandaza ukabesha ngo ugiye kukinga ufise imari ukabesha ngo izene kumbe ugiye kurinde ni mugenzi wawe ni bibi rwose ntuzobikore ni bibi rwose nibyo byo byasuzuguje kandi ukamenga no kwifukafuka Bibiliya iriko irabivuga iravuga ngo umupfapfa ni Salomo yayipfutse mu migani aravuga ngo umupfapfa ngo aravuga kandi rero iryo jambo cyasozera mu mbabarire sinzi ko mwaje kumva nuko imigani ya Salomo avuze ngo incabwenge yose ikorana ubumenyi ngo ariko ikijuju kigaragaza ubusazi ari ukuntu undi umugani uvuga ngo icyifuzo kirangutse ceza umutima ngo ariko kuva mu kibi nishano ku bijuju banza utekereze kabiri banza wiyumvire kabiri uvuga uti mbese ninjya kumusaba ya mahera nyuma y'iminsi 30 amera nzoba ndisha inyungu wundi muntu hari ubuzima usanga hakubamwo ubwo mukenje ufu muja mu mimba bakamenya ati umuntu akiri mu bana abana bagira igikomere kigufu ugereranije no kumubondabondo benshi mbere kutora amahera ya murundi imbere ko mva mu isezerano kinjira mu rindi banza wiyumvire kabiri nivyo ngunda kubwira n'abagore gutaba imbyaro 3 imbyaro 2 ukazita urubyaro rumwe reka mbe ndabyigucecekeye mugabo ujye umaze kuba umubyeyi w'abana 2 ukabata ngo ugiye ku wundi mugabo cengura ngo wundi mugore ukabata bo abagabo kenshi nitubinjirira kubera hari icyo Bibiliya ibivugako byo batandukanye n'abagore sibyo uri umugore siko ukagenda ntushaka kwimvira ati mbese umugabo ko yandiye ubundi we ntazonja nimba uwo mugabo ari ubugome yakugiriye mbese nanjya mbe nashobora no kundira abana ugatandukanye nabi n'ineza icyo ni cyimviro kirangutse kandi cetse umutima uko Imana igihagararamo ikagutwenza ariko iyo uri umupfapfa kugira ngo ushobore kuva muri uwo mutego birakuruhisha ariko dukwiye kuyoborwa n'ubwenge kuko buriya Bibiliya iravuga ngo igicumuro nicyo cyonyine gishobora kuganza abasazi ngo ariko mu bagororotse ngo hari agahimbare kubera iki umutima n'ubumenyi intonto yawe ntukabikore nk'uko mugenzi wawe yabikoze nawe niwisuzuma turagushimiye cyane mukama kuko uri nyene impuhwe uwasogongeye ku byishimo byawe uwamaze gushira mu marangamutima y'ukuri kw'ijambo ryawe mbese nikiye kindi kintu yohurumbira mu buzima bwiwe nta kiriho nta kizobaho nta cyabayeho none twebwe abana baho turi ku mpande 4 z'isi duhuje umutima kugira ngo twirukire impuhwe zawe twirukire urukundo rwawe hari ibyaha twabayemwo dusanga twatunze ibigirwamana muri twebwe kubera kutamenya twashingiye ku byo dushoboye dushingira ku byo tuzi dushingira ku byiyumviro ku nama tugiriwe n'abagenzi bacu ariko ntitwamenya ko twikuye ku itegeko ryawe none tugeze ku rwego kubera ko tutarambiwe ahubwo nawe udukura kwa maboko ukadutererana n'inabi ukareka tukamaramara ukadushira inyuma y'uruzitiro nk'uko Yesaya 6 yabivuze niwemere ko ibyonyi byona dawe niwemere ko imibabaro itubako dawe niwemere ko agahinda katubako mushobora byose
tugire neza ubwoko bwawe, tugire neza abana bawe, tunezereze uturinde kubabara, tunezereze utwagurira imbibe maze, tunezereze uduhe umugisha n'umugwiza, duhe ubwenge bubereye, n'uduhe ubwenge bumurikiwe n'isi, uduhe ubwenge bufite umuco wa Yesu Kristo, kuko niwe bwenge nyabwo kandi niwe kuri, niwe nzira, niwe buzima. Mukama Yezu muwe z'Imana ku buryo bw'umwihariko twaziboneye mu kwitanga kwawe. None Yezu Kristo umukozi mwiza, guhaye ikaze mu mitima yacu, guhaye ikaze mu buzima bwacu, guhaye ikaze mu ngo zacu, guhaye ikaze mu rukundo no mu gikundiro byacu, guhaye ikaze hagati y'umugabo n'umugore, umubyeyi n'umwana, umukozi n'umukoresha. Abacuti ndaguhaye ikaze muri bo, ngwino twungire ubumwe, ngwino soko ry'ibyiza byose, ngwino tumara intimba, ngwino dukize indwara, ngwino duteturure, ngwino duhumanure. Maraso yawe merana niyo nambaje kuri uyu muhingamo, kugira ngo buri mukristo wese yumva ko yangiritse uyu mwanya agira akanyamuneza ku buzima. We Yezu Kristo umukozi mwiza, wewe utodusanga tubabaye ngo dusige duteterewe, udusige turi mu kamuna twikoreye amaboko. Kaze wakira icicaro kikubereye mu ngo zacu, mu gihugu cyacu cy'u Burundi, muri eklesiya yacu cyangwa mu yandi madini abakristo basengeramo, ngwino kugira ngo wubake imitima yacu. Duhe umutima w'umwanda tuyobore, ntitugatakare kandi ntitugatakaze ikintu na kimwe mu byo watugeneye kuri iyi si. Urakoze Yezu, urakoze Mukama, urakoze Rudasumbwa, urakoze nyene ijuru n'isi, urakoze rumara nimba, urakoze ibyiringiro byacu. Mu izina ryawe twakiriye umutima w'umwirana ngo akomeza tuyobore. Iri jambo Mukama tuyagiye ngo ariko ngo bamwizigiye, ngo azobahindura igihugu ceranda, ngo kandi ngo azobaha kuganza igihugu, ngo yongere abahe no kwigarurira umusozi. Ibyari bitubabaje, ibyari bitekeye amarangamutima yacu, ibyari bidutunuje, ibyari biteje akavuyo ubwongo bwacu, byumvikane ko tubikuwe ko twebwe duhisemo guhagarara kuri uwo musozi Siyoni. None rose Mukama tunezerereze, umutima w'Imana duhere ubwenge, maze ubwo bugumba bwari butwijije ico canke cyari kitwijije ubwo bukene izo nyatsi, ayo madeni yaratuzengereje, tubikugwe ko kuko Imana yacu ntisoberwa kandi inzira zayo zirenze igihumbi. Tuyikunda kuko atawisaba uburenganzira kugira ngo idutabare. Dutabare wese Mukama, umwe wese mu bitekerezo byiwe, mu gahinda kiwe, umwe wese mu bisabo byiwe, munezereze kandi umugirire neza ubu no mu myaka yose turi ubwoko bwawe. Nanazitiriye imigisha yose dukuye muri iri zamu rya gatanu, impuhwe zawe zituje ko, ndazitiriye ngo umwasi ntazane urucantege, kandi nzitiriye mu bumwe, mu rukundo, mu butware, mu bushobozi bw'ubutatu bwanjye. Imana imwe rudende, kuko nimwe bwa mugaba byose, nimwenye n'inganji n'ubu n'inazo ubu no mu myaka yose. Amina. Imana ibahe umugisha, ibanezereze mu izina rya Yezu Kristo. Amen.